Komið sæl og blessuð, við erum hérna mætt á Laugardalsvöllinn þar sem að fara fram einhver mesta rimma sem nokkuð tímar hefur átt sér stað á þessum velli en það EM í spurningakeppni. Keppendurnir eru Aron Einar Gunnarsson, landslið fyrirliði og Sverrir Ingi Ingarsson, marka maskina sjálf. Eru ekki spennti fyrir þessu það? Hver að fara að vinna? Heldur hún sem þetta var að taka þetta hann? Já, ég Sverrir mjög gáðaður. Nei, ég geti trúið þannig að þetta, ég heitur. Við bara vindum okkur í það. Ég búin að tapa líka á æfingur. Þá er komið að fyrsta lið keppnina. Hversu vel þekkist þið? Veistu með hvaða liði hann spilar? Flókarinn. Rétt. Ég var að hverju fekk ég lillu sem ég veit. Veistu hvenær hann kom þangað? Þetta hlýtur að vera 1,5 ár. Það annaðhvort 1 eða 2, það 2 ár síðan. 2 ár síðan, þannig að 2014. Yes. 2015 janúar. Djöfullinn! Já, heyrðu, það 1,5. Já, þú varst með það. Þú varst með það, en okay. Þú settir 14, það verður að fara rátt fyrir það. Okay. Okay. Hvað var marga landsleiki? Þetta eru 4 eða 5, 5, 6. Nei, þú verður alltaf að spila æfingarleiki líka. Ég held ég sé með 5. Já, ég. Það er eitthvað hérna, 5. Ég myndi segja 5. Samkvæmt mínum bókum er það 4, en kannski okay. Var það gamalt sem ég var að skoða. Það getur verið. Hann skoraði náttúrulega í síðasta leik, sko. Já, það verður okay. Að telja það. Það verður að telja það. Það er fimm. Hvað er hann gamall? Hann er annaðhvort 91 eða 92. Ég ætla að segja 92. 93. Djöfullinn! Hvaða liði byrjaði hann hjá? Það er Breiðablik. Já, rétt. Veistu með hvaða liði hann leikur? Ja, hann spilaði með Cardiff. Rétt. Hvenær kom hann til félagsins? Ég held að þetta sé Evrópumótið eftir 2011. 2021. Semst árið 2011? Já. Rétt. Hvað hérna, hvað á Aron marga landsleiki? Ég ætla að segja 43. Ertu með töluna sjálfur það? 57. 57. Þetta er svo mikið. Hvað árið hann fæddur? Hvað er gamall? Hann er fæddur árið 1989. Rétt. Og hópferilinn? Já, Þóra Akureyri. Já, mikið rétt. Hann Sverrir hafði betur í fyrsta lið, en næst er það vísbendingarspurning. Við spyrjum landsliðsmann. Fyrsta vísbending gefur 3 stig. Önnur, einungis 2. Og svo þriðja, 1 stig. Leikmaðurinn er fæddur miðsumarnótt í júlí við góðan fögnuð aðstandenda. Ætla má að drengurinn hafi verið stór og hraustlegur við fæðingu. Kolbeinn. Hermann Hreiðarsson. Það er rétt. Hvað var það miðsumarnótt sem að gaf þetta upp? Hraustur eitthvað, það er menn tala ekki um margir. Það er margir. Það er ekki í lagi. Ég er sjóð að þetta heitur þetta. Já, hann Sverri var nú ekki lengi að leysa þetta. En hann Aron á þó ennþá síðan, því að næst eru valflokkaspurningar. Og þar getur allt gerst. Báðir fá 2 spurningar sem þeir fyrir að draga úr spurningadollinni góðu. Eurovision. Þetta er ekkert Eurovision. Góð ástæða fyrir að við erum með Eurovision. Þið erum alltaf með sænska þjálfara, skýjar enska Eurovision. Eurovision nýbúið að vera. Já. Þið eru örugglega búin að fylgjast mikið með því. Nei. Hvað hét framlag Íslands til Eurovision í ár? Bónusstig fyrir að nefna flytjanda líka. Þetta er Greta Mjöll. Heitir hún það ekki? Jó. Nei, hún heitir ekki Greta Mjöll. Nei, þetta er Greta Salome eða ekki? Það er Blikið eða ekki? Já. Já, hún var. Hvað heita maður? Ég veit ekki, ég er bara að verða bara það. Kanntu lagið? Nei, ég ekki. Kastan eða eitthvað? Nei, nein. Ok, þú verður bara að fá rámt fyrir þetta. Já, ég... En hérna, lagið heitir Hear Them Calling. Hear Them Calling? Já. Ná, ég var engu nær. Rámt lag, sko. Þetta við drefum ekki vinningslíkunar eitt. Íslenskir íþróttamenn. Íslenskir. Á, ok. Ég fæ Eurovision, hann fær íslenskir íþróttamenn. Ruglið er þetta, mann. Hver var síðasti andstæðingur Gunnars Nelson? Hann hét Albert Tumanov. Það er rétt. Ég var að horfa á þetta, þannig að okay. Þetta var ekkert... Live? Já, já, ég var að staðan. Herru, það er spurning hvort að ég fái íslensk dægulög eða eitthvað. Ísland í dag. Jesus Kristur, þið eru að bögga með ennþá meira, sko. Ísland í dag er samt geggjaður hlokkur, sko. Þetta eru bara spurningar, hafði verið að fylgjast eitthvað með Ísland í dag þáttunum myndafæriða?
Það er búið að vera nóg að gera. Nei, þetta líka tekist því ekki neitt, sko. Þetta er bara svona íslensk slúður. Hvað er í gangi á Íslandi? Okay. Svona, er það að fylgjast með því sem er í gangi hérna heima? Okay. Í fyrra þá var hérna Secret Solstice-hátíðin. Og það kom upp smá skandall. Famar Gera var laminn af tveimur íslenskum tónlistamönnum. Hvað heita þessi íslenskum tónlistamönnum? Þetta er, hérna, er þetta ekki Gaurinn í Kvarasi, Tiny? Já. Og hérna, Gísli Pálmi. Rétt, ok. Aron er að koma mjög sterkurinn. Það, ég er í, með þetta, rafsinnan. Er ekki tveir flokkari, hann er búinn. Hann er búinn. Þannig ég er búinn að vinna þetta. Ég get tryggt þetta bara. Þú getur tryggt þetta núna, sko. Riðillinn okkar, F-riðill. F-riðill, ok. Hver eru með okkur í riðili? Þetta er bara að falla með honum. Jesús Kristi. Hver var markahæsti leikmaður Austurríkis í undankeppni EM? Hann heitir Janko. Það er rétt. Og þar hafið þið það. Sverrir Ingi er Evrópumeistari í spurningakeppni að þessu sinni. Sjáumst í næsta þætti þegar Alfreð Finnbogason tekur á móti Jóhanni Berg. Quack, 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 quack.